Muoz doic cien hnamv, yiem jiex hiaangx guix hnangv saeng keix laanh mienh jauv junh mouc fih ndouv jauv nyienc hopv zoix yiem deic-bung huyện Nguyên Bình, yiem Cao Bằng saeng, dongh se duqv jauv guangv gormx. Guix naaic ndaaih maaih camv norm fangx jauv nyienc hopv zoix, lamz faaux cuotv koiv juomc, jauv duqv maaih butv joih yiem jingx buonc sin yiem buonc deic-bung ndau deic. Mangc duqv buoz-ndorqc hnangv wuov gorx Ban Hiuv Linh yiem wuov dorngx deic laangh Bản Chang, xã Thành Công, doix giux mouc fangx naaic baeqv uix ngongh giux baeqv uix dungz giqv, yietc hiaangx bun siou nyapc maaih taux 100 joux norm nyaanh. Gorngv gouv giux gorx Linh, yie mbuo dongh sieqv mangc duqv buatc deix diuc naaiv hnangv namc kouv yiem nza'laanh mbienc, joux hnangv haaix liouh butv cuotv koiv juomc ngorc yiem jingx deic-bung, juangc giux deix zeic namc liouh butv oix joux maaih butv joih mingh lorz doqc, gorngv buonc sou-saangh, gorngv buonc kinh nghiệm hnangv naaic daaih joux bun gorx Linh lamz bieqc liouh butv joux nyienc hopv yiem biauv nyuoz ei ganh mouc fangx naaic baeqv uix dauh saeng. Nongc ganh gorngv buonc ndau deic maaic yiem biauv nyuoz, se liouh butv bungx ngongh. Gorx Linh dongh butv uix guanh ngongh wiangc liouh butv joux maaih buonc kinh tế bun biauv nyuoz. Hiaangx 2010 gorx Linh se nongc wuov buonc nyuonh ndaaih butv siou duqv maaih yiem biauv nyuoz đầu tư maaih i dauh ngongh wiangc nyei. Yietc hiaangx naaiv buonc ngongh naaic se biaa duqv cuotv, se maaih camv faaux. Ov kitv uix buonc ngongh dorn duqv maaih taux i hiaangx hnangv naaic se maaih liouh butv maaih nyuonh jin. Ganh hiaangx 2015 taux ninh zanc guanh ngongh yiem gorx Linh nyei biauv dongh butv zuqc duqv maaih 10 taux 14 dauh. Hinh hnoi nyiec kangv bungx cuotv uv ndeic cuotv nyiec gemh, maiv dongh se maiv qiemx ndortv maaih camv gong goux mangc, giux butv nyuonh maaih huov nyanc. Yiem deic laangh gorx naaic maiv zanc zepv gouv huov mienh, ziex mingh ndaangc yiem seix joux ngongh laanh đảm bảo zuqc joux nzengc môi trường. Mangc duqv buatc hnangv dongh orv dongh se maaih duqv maaih siepv nyetv beiv dungz giqv. Ganh hiaangx 2015 gorx Linh se uix dungz giqv. Beiv hnangv ndaangc hnoi maiv uix yietc taux i dauh, beiv ninh zanc se uix maaih biaa taux 10 dauh. Dongh se maiv uix ei ganh wuov ndaangc hnoi, se uix ei ganh khoa học kỹ thuật, giux beiv doqc tim hnangv sic mingh mbungh dangv baengh. Yietc hiaangx uix maaih yietc torngx liouh beiv maaih gaux buonc dungz maaic, siou nyapc biauv nyuoz ganh maaih ngongh giux beiv dungz dongh beiv siou maaih taux 100 joux norm nyaanh. Hiaangx wuov mbiv maaic, 2010, cingx zorqv daaih uix, uix zanc hnangv jaax phát triển naaiv, naaiv bungx, ninh hnangv mv nangc maaih deix bungx naaiv, ziangh gau buo maiv hiuv zoux jiem diuh duqv nyuonh mbiv, mbiv jiex diuh duqv cứ chăm sóc là chăn thôi. Mbiv nza'laanh mbienc se janx joux gong ziouc kouv liouh beiv joux hnangv naaic nzamc nyanc se duqv dorc hangh, biauv nyuoz dongh benx jangx yietc huov mienh joux duqv maaih butv joih yiem naaiv deic laangh. Nqaang maaih qamv hiaangx janv duqv maaih ninh zanc gorx Linh dongh se ngaam ceix norm siang-biauv faaux guangv maaih 170 vuong. Yiem qamv taux se aengx linh dapc liouh beiv uix dungz juangc tim miv liouh beiv uix ngongh. Gorx Linh naaic maiv nza'laanh mienh lunx dorh beiv ziouc kouv mingh doqc liouh beiv joux nyanc hopv, beiv nzengc norm fangx biangh mingh joux nyanc hopv yiem naaiv deic laangh. Gorx se mingh lorz doqc liouh beiv uix ngongh uix dungz hnangv haaix liouh beiv duqv maaih longx, giux beiv juangc gorqv tengx miv. Hnangv naaic, naaic maiv nza'laanh buonv-sin se joux longx yiem naaiv Bản Chang naaiv. Jiex norm heuc zoic cuotv qaqv joux gaamv namc gaamv joux i gux mienh gorx Linh naaic dongh se daaih cuotv koiv juomc yiem jingx buonv-sin nyei buonc ndau deic. Maiv zeiz joux maaih butv joih bun buonv-sin, gorx Linh zongc sieqv borng camv huov mienh yiem deic laangh goiv mbienc diuh namc diuh joux, joux ganh khoa học kỹ thuật dungx liec lamz faaux cuotv koiv juomc.